Pemirsa anutin hasil survei konsumen Bank Indonesia ring Desember warsa kali likur koningin rasa percaya konsumen indeks kahanan ekonomi Provinsi Bali saya nincap. Indeks inucap sangkaning konsumen merasa yening indeks ekspektasi penghasilan mewah kewentenan selah pekarian 6 bulan pungkuran sayan mencikang. Kepala Kantor Perwakilan BI Bali Trisno Nugroho mausang Indeks Keyakinan Konsumen IKK Provinsi Bali ring Desember warsa kali likur katureksain ring area optimis kantos 103 ngelangkungin indeks ring sasi sadurungyane. Dani mausang keyakinan konsumen Bali inucap sangkaning pariwisata Bali saya nincap sinarengan ring pengerau liburan Nataru. Leanan punika keyakinan konsumen Bali taler sangkaning pangupaya pengendalian inflasi sane kemargiang ring suang-suang wewidangan ring sajeroning nampenin ageng nyane pengarsan krame nyangre pengerau rahina agama nasional warsa anyar. Nincap nyane optimisme konsumen ring Bali kuantu antuk indeks ekonomi ri tepangan mangkin miwah indeks ekspektasi konsumen sane katureksain kantun mungguh ring area optimis inggih punika suang-suang langkungan 100. Indeks kondisi ekonomi Provinsi Bali Desember warsa kali likur wenten 103 nincap sayang sareng sasi sadurungnyane. Indik bagus sane ngewentuk indeks kondisi ekonomi Provinsi Bali sane kauningin nincap inggih punika indeks ketersediaan lapangan kerja saha indeks pembelian barang tahan lama. Indeks ketersediaan lapangan kerja nincap dados 150,000. Raris indeks pembelian barang tahan lama nincap dados 100,5. Duaning asa punika komponen indeks penghasilan ri tepangan mangkin kauningin termoderasi dados 121,5. Ekspektasi konsumen Bali ring tengahing baga ekonomi ring galah pungkuran katureksain nincap sane kacinayang melarapan indeks ekspektasi konsumen ring Bali sane nincap. Citamaya Bali Pos nguningayang.